الله أكبر، الله أكبر. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Аллагьас нилъер рарал таравихӀалги, ккурал кӀалалги, гьабурабщинаб лъикӀаб гӀамалги къабулги гьабеги, къиямасеб къоялъ бищун хӀажатаб бакӀалда нилъее нилъ битӀараб нухлъун, нухде ралъун я чирахълъун, гвангъилъунги Аллагьас нилъее гьаб гьабеги. И Аллагьас Къуръаналда абун буго: «بسم الله الرحمن الرحيم. إنا لله وإنا إليه راجعون», – илан. Кинабгониги жо, гъолъул магӀна буго, ха, нилъеца гъоб балагь рещтӀараб мехалъ абула гъоб. Ва аяталъул магӀна буго, кинабниги жо Аллагьас бижун бугила, кинабниги жо Аллагьасде буссинеги бугила. Гьанже нилъ Аллагьасде руссине рукӀин нилъеда киназдаго хӀакълъунго, якъинго лъалеб жо буго. Гьанже Аллагьасдасан ругелъул нилъ рачӀарал, Аллагь вуго вацӀцӀадав чи. Аллагь вуго вацӀцӀадав жо, вацӀцӀадав жо гурого къабулги гьабулареб. Дуниялалде рещтӀун хадув, дуниялалъул рокъоб, дуниялалда тагӀаллукъ хурхен лъугьун хадуб, инсанасул рухӀ чороклъулеб буго. МагӀишат-яшав гьабулаго, шайтӀангун, иблисгун дандчӀван, гъодинаб квешаб гьудул-гьалмагъзабигун дандчӀван, гӀумруялъул рокъов эхеде унаго, рагӀалде мунтагьалде щолаго, чороклъулев вуго инсан. Гьанже чороклъи, гьагъаб чороклъигун инсанас чи, Аллагьас инсан къабул гьавулев гьечӀо жиндихъего. Ай, жиндирго рахӀматалъулаб, жиндирго талихӀалъулаб рокъове, алжаналъуве виччалев гьечӀо. Гьагъаб чороклъиялдасан вацӀцӀалъичӀого. Гьадин вацӀцӀалъун чӀезе нилъее цӀакъ захӀматаги буго, нилъехъа бажарулареб жоги буго. Гьанже гьелъ буго нилъее Аллагьасул рахъалъа кьураб гъоб нигӀмат нилъ рацӀцӀалъизе рукӀине тавбу абураб жо. Гьанже нилъеца тавбу гьабунани, Аллагьас нилъер мунагьалги чурила, чурун течӀого абулеб буго Аллагьас, лъикӀлъабилъунги хъвалила. Нилъер кигӀан къадаралъ сахӀихӀаб, бацӀцӀадаб, лъикӀаб бугеб тавбуялиги балагьун. Тавбу буго нилъехъа лъугьараб, Аллагьасул нухда рекъечӀеб, Аллагьасул шаргӀалда, Аллагьасул ццин бахъунеб жоялда ракӀ бухӀи. Кинаб ракӀ бухӀи? Цойги гьагъадинабго жо лъугьине, гьагъадинабго жо гьабизе нилъ риччалареб ракӀ бухӀи. Гьеб жоялда абулила тавбу, хӀакъикъияб тавбу, нилъ гъолдехун цоги нуха риччалареб ракӀ бухӀиялда. Гьанже Аллагьас нилъ таибинадасан, тавбу гьабурадасан, Аллагьас тавбу къабул гьабурадасанги гьареги. Гьанже тавбуялда мунагьалъукьеги ккун, мунагьалги чурун, Аллагьас къабул гьари нилъее кӀудияб рахӀмат бугоха. Гьанже цоги хӀинкъиги буго нилъее, Аллагьас нилъ теладай тавбу гьабизегӀанги, тавбуялде кантӀизариладай, кьеладай Аллагьас нилъее тавбуялъе тавфикъ абун. Гьанже гъолъ нилъеца нилъ гъоб чорокаб рахъалдехун, мекъса рахъалдехун ккечӀого, гьетӀичӀого рукӀине, нилъерго гӀун рачӀунел гӀисинал гӀелалда, наслабазда гьитӀинаб къуялдасаго нахъе ругьунлъизаризе кколел руго ритӀухълъиялде. РитӀухълъиялда чи чӀезе кканани, тӀоцебе нилъго чӀезе ккола ритӀухълъиялда. Мисалалъе, ГӀабдуллагь бину ГӀамрица абулеб буго, жинда цо нухалъ эбелалъ ахӀанила, жинда аскӀов вачӀа дир вас абун. Гьанже гъоб заманалъ нижер рокъов, жидер рокъов авараг вукӀанила. Аварагас цо эбелалъ абунила, жинца цо жо кьезехъин бугин дуе абун. Аварагас дун аскӀов щвелалде эбелалда гьикъанила, дуца дуе гъосие кьезе жо бугищин абун. Гъолъ абунила, бугин чамарсакӀ. Гьанже аварагас тӀаде жо бан буго, дуца гъодин цо жо кьезехъин бугин абун, лъимерги аскӀобе ахӀун, щибниги кьечӀого танани, дуе гъолъухъ мунагь, цо махсараде кквеялъула мунагь букӀине бугил. Нилъерго лъимерха. Гъоб бугил нилъеца гьитӀинаб къуялдасанго нахъе лъимер ругьун гьабулеб жо мекълъиялде, тӀекълъиялде, гьересиялде. Гъолдасаго нахъе байбихьейила лъимал битӀун хьвадизаризе, битӀун малъизе, нилъгоги битӀун чӀезе. Гьанже балагьанани, рацӀцӀалъиги, гьанже лъикӀлъиги кинабго жо лъикӀаб бакӀалдасан къватӀи гурого, квешаб бакӀалдасан бачӀунеб гӀадат гьечӀоха. Гьанже абунани, Аллагьасе рецц буго, нилъ исламалда ратун руго, алхӀамдулиллагь. Гьедин жеги Аллагьасе рецц буго нилъ тӀарикъаталда ратиги. Жеги Аллагьасе рецц буго нилъ Дагъистаналда ратиги, Жегиги кӀудияб Аллагьасе рецц буго нилъ Шамилил районалда ратиги. ГӀемераллъун ругел устарзабиги жанир рахъараб файзалъул кӀал абулеб кӀалахъ ратиги. Гьанже гьелдаго цадахъ нилъее, диналъул вацал, кӀудияб хӀинкъи буго гьаб рохелалда цадахъ. Щиб хӀинкъи буго нилъер? Дов Ибрагьим авараг, гӀалайгьиссалам, гъосул вукӀана кӀиго вас. ИсмагӀилги ИсхӀакъги. Гьанже ИсмагӀилил наслабадасан, наслабасан лъугьарав вуго нилъер авараг, гӀалайгьиссалату вассалам. ИсмагӀилидасан нилъер аварагасде щвезегӀан гьоркьов авараг вахъинчӀо. Гьанже ИсхӀакъил рукӀана ругелщинал аварагзаби рахъана гъостӀе. Дол Бану Исраилазде, жугьутӀаздеги ритӀаралщинал, христианаздаги ритӀаралщинал аварагзаби дозул рукӀана. Къува-къуватал, кутак-кутакал аварагзаби ритӀанила Аллагьас дозтӀе. Щай, щайгурелъулила дол додинаб къосарав, мекъса ккараб битӀар рахъалдасан рахъалдехун гьетӀизе захӀматал, къосараб рахъалдехун гӀедегӀараб къавм букӀанила. Гьелъ нилъ хӀинкъун рукӀине ккола Аллагьас додинал чӀахӀи-чӀахӀиял кутакал къуватал машайихзабиги жанир рахъинарун, битӀараб рахъа гьемехалъ гурого, битӀараб рахъалде рилълъунарел, гьемехалъгицин рилълъунарел къокъа нилъ бугодай абун. Долъ нилъ цо дагьаб долъул гӀорхъода цӀодорго рукӀа. Гьанчи рукӀунищ абунани нилъ исламалъул гӀорхъода цӀодорго росулъ щвараб мехалъ рукӀунел ратила. Росу бахун къотӀи щвараб мехалъ нилъее дагьаб батӀайиса лъугьунеб буго. Добго нилъ ругьунар рукӀараб мажгитги, нилъ ругьунар рукӀараб хатму салаватги, гъолда релълъараб цогидаб жоги къотӀи щвараб мехалъ дагьаб кӀвахӀаллъулеб буго, кӀачанлъулеб буго, чучлъулеб буго. Гьанже нилъ дове Россиялдехун ккананиги, нилъер гӀамал-тӀабигӀаталъухъ балагьун лъидал рукӀунел капурзабиги, исламалде рачӀинеги, ислам босизеги, доре щвараб мехалъги нилъее дозие кьезеги нилъехъ букӀине ккеларищ гӀамалги, тӀабигӀатги, берцинаб хасиятги, хьвада-чӀвадиги? Жакъа хӀисаб гьабунани, исламалъул центрилан абулеб бакӀалда ругел нилъ, нилъееги жо босун чагӀи рачӀунеб бакӀ буго гьаб. Мисалалъе босанани, къватӀисел рачӀарал нилъее хӀалтӀуде, стройкалде рачӀарал гӀолохъаби Таджикистаналдасан. Гьез нилъер гьаниб Датуна росулъ хӀалтӀулел рукӀарал чагӀаз Рамазан моцӀ тӀобитӀун буго 20 ракагӀат таравихӀалъулги бан. Балагье, жакъа нилъго нилъедаги кӀодоги рихьун гьадин рукӀунел нилъ, дораса рачӀарал стройкалда хӀалтӀулел, къоялъ хӀалтӀулел ругел чагӀаз къаси гьабулеб бугеб гӀибадат. Нилъ кире хӀалтӀулел, къоялда жаниб кьижунги уна, къаси телевизоралъухъ балагьун нилъер хӀалтӀи. Гьелъ нилъ дагьаб цо дагьабго патену царизе къоригӀун буго бугеб рахъалдасан динул исламалдехун. КӀварас кӀвараб кумек, бажарараб жо гьабизе хӀажалъун буго жакъа нилъер динул ислам. КӀудияв гӀалимчи, кӀудияв гӀелму цӀаларав чи вукӀине кколаро, исламалъе хӀалтӀи гьабизе кканани, вукӀине ккола жамагӀатчи. Къол щуябго какдеги вачӀунев, гӀадамасда берцинаб лъикӀаб рагӀиги бицунев, дагӀваталъул агьлугилъунги вугев, гӀадамасе цӀикӀкӀарав чиясул гӀакълуги букӀуна, дагьабго цӀикӀкӀараб, лъикӀабги букӀуна, берцинабги букӀуна, кьолев, ракӀ-ракӀалъ кьолев, берцинго кьолев, гӀадамас къабул гьабилеб хӀалалъ кьолев. Жакъа нилъер ил тӀарикъаталда ругин абулел чагӀазул гӀаксалда ккун буго, щайилин лъаларо. Мисалалъе босанани, унтарав чиясда нилъер ракӀ гурхӀулищ? ГурхӀулагури. Гъовго унтарав чи, гъосул унтиялда тӀада гъосуда ракӀ гурхӀун холел рукӀуна нилъ. Жакъа магӀнавияб унтиялъ унтарал чагӀазда гурхӀулел ругищ нилъ? Кьеха нилъеца суал. Цо дагьаниги цо мекъса рахъалде хьвадулев, мекъса жо гьабулев чиясда нилъер хасго диналда ругел чагӀи, нилъ тӀарикъаталда ругел чагӀазул цӀакъ-цӀакъ ццин бахъуна гъоб чагӀаздехун. Гьагъал чагӀи руго нилъер риларал чагӀи. Ай, нилъеца ралагьизе кколел ругел чагӀи. Ралагьизеги ралагьун, бищунго берцинаб, пасахӀатаб, лъикӀаб мацӀалдалъун нилъеца жидедахун кӀалъай калам гьабизе кколел чагӀи. Нилъеца ритӀизаризе кколел чагӀи. Гъол врачаз гъолзе хъачӀлъи гьабуларелъулха берцинго, хӀеренго, гьуинго калам бицун, лечение гьабунлъидал гъол тӀоритӀулел. Гъол тухтурзаби гӀадин къваригӀун руго жакъа нилъги рукӀине, гъол унтарал, магӀнавияб унтиялъ унтарал чагӀазул гӀорхъодаги. Гъо буго нилъер риларал чагӀи, гъол къваригӀун руго нилъеца насихӀаталдалъун нилъего киндай бокьила ургъана, гьададина балажиналда вукӀани, дие киндай бокьилаан цо берцинаб замечание гьабизе яги цо дун витӀизавизе, гьагъаб рахъалда тӀадги хӀалтӀун гьагъаб жо гьабизе. Хасго Рамазан моцӀалъ. ШайтӀабиги Аллагьас руххун рукӀунел, гьанже шайтӀанас нилъее квалквал мешать гьабизе ресги гьечӀеб, нилъерго Аллагьасе гӀоло цо берцинаб кӀалъайги жо гьабун, ццин бахъизеги биччачӀого, Аллагьасе гӀоло нухда гӀодов вагӀза-насихӀат гьабизе, гьединго батӀаго чияр чиясе гурелъ гьабизе кколей. Рокъор рукӀуна лъимал, мекъсалъ лъимал рукӀуна, лъималазе гьабизе, чӀужуялъе гьабизе, вацасе гьабизе, яцалъе гьабизе, гӀагарлъиялъе гьабизе, мадугьаласе гьабизе. Гъобале динул ислам гӀунцӀун бачӀунеб къагӀида, нилъ, нилъер сверун вугев, нилъ махӀ царал чагӀи ругонани, нилъеда лъалеб буго, барканалда сверун бакӀ кин букӀунеб? МахӀцун букӀунари. АскӀокъаз рикӀкӀадасанги махӀ чӀвала нилъеда рокьукъаб сурараб махӀ. Додиналъун нилъ рукӀинчӀого рукӀине, исламалда ругел чагӀаздасан берцинаб, гьуинаб махӀ бачӀине букӀине. Доб балканалда сверун бугеб бакӀ махӀцинабулев гӀадин, мискалда сверун бугеб бакӀги додин букӀунаха. РикӀкӀаде чӀвала гьуинаб лъикӀаб махӀ. Дов щивав чиясдасан додинаб лъикӀлъи къватӀиб бачӀунеб бугонани, нилъер жамагӀатго, обществого лъикӀаб лъугьине гьечӀи. Додаса зарал лъи буго нилъ лъикӀаб лъугьиналъун. Цо дагьабго накъаго сабруги гьабунани, нилъеда абураб мекъса рагӀиялалъунги, тӀекъа рагӀиялалъунги сабруги гьабунани, жани къотӀиги рачанани, гъуб нилъего лъидал лъикӀ бугеб? Нилъер тӀарикъаталъ щиб малъулеб бугеб? Нилъеда абулеб буго, ХӀасан устарас абулеб буго жиндирго васасда, я дир васила, МухӀаммад ГӀарифида абулеб жо, лъица бугонаниги, къватӀи щвараб мех, росу жани кив вугониги, дуда жо кьабанани, гьурмалъ хъат банани, данде дуца хъат банани, мун дир вас гуроин абулеб буго ХӀасан устарас. Мун дир вас гуроин абулеб буго. АхӀмад имамасухъ балагье, гъосул гьадин къотӀноса унаго цояс гьурмалъ жо бан буго АхӀмад имамасда. АхӀмад гуро, Абу ХӀанифа имамасда. Абу ХӀанифа имамас абун буго: «Дир диналъул вацила, дица дуда данде жо кьабизе гьечӀила. Жинда кьабизе кӀолила, кьабизе гьечӀила дица дуда». Жеги абулеб буго гъос: «Жинда кӀолила мун гъов къазиясухъеги вачун, хӀукму гьабизе дуе, тагӀзир кьабизе дуе, гӀадлу гьабизе, гьебги жиндица гьабизе гьечӀила. Гьединго кӀолила дида мун къиямасеб къоялъ сираталда щвараб мехалъ добаги къисас босизе дица дудаса, гьебги жинца дуе гьабизе гьечӀила. Нагагь Аллагьасул гурхӀелги рахӀматги щун, дун алжаналде Аллагьас витӀанани, жив чӀезе вугила, мун цадахъ гьечӀого алжаналъуве инарин», – абун. Балагье, Абу ХӀанифа имамасул гӀамал-тӀабигӀаталъул берцинлъи. Додин жакъа долъул цо 10 бутӀаниги нилъеца хӀалтӀизабулеб бугонани, нилъ цоцазда гьоркьор кигӀан лъикӀдай рукӀинаро. Динул ислам абулеб жо щиб? 20-30 сон буго нилъеца тӀад чӀун, какалги ахӀун, мажгитазеги хьвадун, какал ралелдаса. Динул исламалдаса мурад щиб бугеб? Аварагас абулеб буго: «إنما بعثت لأتمم مكارم الأخلاق». Берцинал, лъикӀал тӀабигӀатал хьвадизаризе, тӀуразаризе витӀарав вуго дун, абунила аварагас. Гьале гьагъав какараялдасанги, кӀал кквеялдасанги, Къуръан цӀалиялдасанги, цоги-цоги закат-сахӀ бахъиялдасанги, хӀаж-гӀумра гьабиялдасанги Аллагьасул мурад буго нилъер гӀамал-тӀабигӀат лъикӀлъи. Нилъер гӀамал-тӀабигӀат лъикӀлъулеб батичӀонани, нилъ мадугьалзабаздаги, рокъор лъимал агьлуязда гьоркьовги батӀайса хисун лъикӀ хьвадулев ватичӀонани, щивав чияс жиндие жаниги ургъун пикру гьабе, цо бакӀ буго нилъеца жакъа мекъса гьабулеб жо, щиб жо батананиги. БитӀизабизе хӀаракат бахъе. Какалъ абулеб буго, какалъ, Къуръаналда бугеб аят буго: «إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر». КъабихӀаб, мекъаб жоялдаса нахъ чӀвалила. Жакъа нилъ чӀвалел ругищ какалъулдаса нахъе? ЧӀвалей гьечӀолъиялъ кьоларищ нилъ, нилъеца гъоб гьабулеб букӀараб какалъги цогидаб гӀамалалъги букӀине кколеб Аллагьас малъара, аварагас амру гьабура, гӀалимзабаз бихьизабура къайдалъ гьабулеб гьечӀолъиялъ нилъее гъолъ хӀасил кьолеб гьечӀолъи. Нилъеда тӀад гӀемераб заманги хвезабун, нилъер рухӀиял церехъабаз тӀубараб сон гьабуна нилъее лъикӀал тӀабигӀатазул абун, тӀубараб сон гьабуна какалъул абун. Гьедин цояс жиндирго хъизан хӀинкъизаюн йиго, цо мекълъи бакараб мехалъ гъолъул гӀамалалъулъ, дуца дица малъухъе мун йикӀинчӀонани, гьаб бачӀунеб сон муфтияс лъазабун рагӀулин кӀиго чӀужу йигес лъабго ячуне, лъабго йигес ункъо ячуне, ай тӀаде чӀужу ячуне сорлъун лъазабун рагӀулил. Мун чӀечӀун жинца ячизе йигин абун буго. Гьалъ щиб абура гьасда абуна. Гьа, жинда мун вихьанил абун буго гьалъ. Гъолда цебесеб сонги букӀанил бецина тӀабигӀат гьазул щибниги хисичӀил дур. Гъолда цебесеб какалъулги букӀанил гьелъулги хисичӀил дур. Гьелъулги, гье чӀужу ячине сон абунаниги гьелъулги хисуларин дур абун буго гьалъ. ХӀакъикъаталда, со стороны нилъ рихьулелъул хисун ругищ гьечӀищали. Гъолда вихьун вуго, кив вугониги гъогу чи вугин мун абураб магӀнаялдаха. Гъодиналъун нилъ рукӀунги, нилъеда тӀад заманги хвезабун, имамзабазги гӀалимзабазги гьагъабгощинаб хӀалтӀи гьабулеб бугеб мехалъ, нилъер рахъаласан цо дагь адачи гьечӀони нилъги гӀадамаллъун рикӀкӀине бегьилищ нилъеца? Нилъехъе рокъов вачӀарав гьоболас нилъеца щиб гьабулеб? Адаб-хӀурматги гьабула, гъосул къоригӀелги тӀобала. Гъодинлъидал гъол жакъа щивав чиясул рокъове телефоналасан вугониги, телевизораласан вугониги, нилъехъе рачӀун ругелъул гъо. Нилъ исламалдеги ахӀун, нилъеца гъозул ахӀиялъе жаваб кьечӀунани, нилъ щал кколел мехалъ? Бажарараб къайдалъаги нилъ ритӀун хьвадичӀунани. Гьедин бугелъул, Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги. Гьаб динул ислам гури, диналъул вацал, цӀакъ гьуинаб жо буго, нилъеда гьабизе бажаранани, кӀванани гьаб. Тезабизеги кӀоларо нилъеда динул ислам чӀвалел ругона нилъ ругьунлъун хадуб. Нилъ ругьунлъичӀого буго нилъее гьаб захӀмалъулеб тӀабигӀат-гӀамалги, нилъеда квеша рагӀи абурасда данде берцинго рагӀи абиги, нилъелъ хӀалтӀизаби гъужо. ВачӀун дибирас дуда жанив гъужо хӀалтӀизабуларелъулха дуцаго хӀалтӀизабичӀонани. Жакъа къоялдасан байбихьун нилъеца хӀисабги гьабун нилъерго гӀамалалъулги гьабе. حاسبوا أنفسكم قبل أن تحاسبوا. Дуца дурго нафсалъул, дурго гӀамал-тӀабигӀаталъул, дуцаго гьабулеб жоялъул хӀисаб-суал гьабе, къиямасеб къоялъ Аллагьас гьабилалде абулеб буго. Дуца жакъа дурго ревизияги гьабун бугонани Аллагьасда цеве иналде. БукӀине кколеб къайна щвалде щвезабун, лъил хӀакъ бугеб, лъида дица квеша рагӀи абун бугеб тӀаса лъугьаги гьарун, Аллагьас гьоркьоса тавбуги гьабун, нилъ хьвадун ругонани, къиямасеб къоялъ Аллагьас нилъер хӀисаб гьабизе гьечӀила. ХӀисаб гьабизе гьечӀила, кӀиго нуха хӀисаб букӀунарила. Гьабе нилъеца нилъерго ревизияги. Раче нилъеца нилъерго нафсал алжаналъуре. Нилъерго наслаби раче алжаналъуре. Берцинаб тӀабигӀат-гӀамалалдалъун, магӀишат-яшавалдалъун нилъеца лъимал алжаналъуре рачунаро, руччаби алжаналъуре рачунаро, магӀишат-яшавалдалъун, боцӀиялдалъун нилъеца дин-ислам цебетӀезабуларо. БоцӀиялдалъун нилъее щиб жо щолеб? Нилъее щола нилъер хвезабураб гӀумру, гӀадада араб заман. ТӀокӀаб жо щоларо. Гьанже данде бакӀарарабщинаб боцӀи-мал кьунани цо секунд нахъбуссинабе. Гьабгощинаб къоги бихьун, захӀматги гьабун, данде бакӀарараб дуниялалъул боцӀи, цо бищун хӀажатаб къоялъ васасе ригьин гьабулеб букӀа, цо бухӀараб хвел ккараб мех букӀа, гъодина ккараб бакӀал нилъехъ кодоб чвантине раккани боцӀи-мал батулищ нилъехъ? Цо рес бугев чиясда, пуланав чиясда къарзалъ доре гьанире ккерахъдуларин нилъ. ГьабичӀого тараб гӀибадат-гӀамалалда щибдай киндай ккелаго Аллагьасда цере щвараб къоялъ? ГьечӀелъул гъоб гьабун. Чан хӀинкъи, чан ургъел бугеб нилъеда нахъа. ГӀицӀго иман лъураб жо абураб жоялъ чи хвасарлъулев ватананиги, чан преграда, чан гӀакъабат бугеб нилъеца парахатит гьаризе кколей, иманалъул хӀинкъи гьечӀищ тӀоцебе тӀаса щукӀун иналдасан, рухӀ бахъиялда гьоркьоб. ЦӀикӀкӀун динул ислам лъанагӀан, бичӀчӀанагӀан, хӀакъикъат лъанагӀан чи Аллагьасдасан хӀинкъула. Гьанже мунагьалги цере гьаризе ругелги чурарал, гьаруралги чурарав авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, щиб гьабураб? «فاستقم كما أمرت». Я аварагила, я дир аварагила, абулеб Аллагьас гъосда, мун битӀун хьвадейила дуда амру гьабураб хӀалалъ. Гьеб аят рещтӀиндал аварагасда рагь хъахӀаб рас баккана. Авараг гуро витӀун хьвадуларого вукӀарав, гъоб буго нилъеде бугеб хитӀаб. ХитӀаб ТӀагьая, назмуялда хъвалеб буго кӀудияс, хитӀаб ТӀагьаясде бугонаниги, гьелдасанги мурад цойгидал руго. Цойгидазда гъорлъе нилъги кколелъул, нилъер истикъамат кинандай буго. Пикру гьабе, кинан бугеб нилъер истикъамат, ритӀун хьвади, Аллагьасул шаргӀалда хьвади кин ругел. Гьадин анани, кинаб хӀалалъун ццин бахъараб хӀаладайищ, Аллагьасе мунагь гьабулагойищ, яги гӀибадат гьабулагойищ, Аллагьасул хвел тӀаде щвелеб нилъеде. Гьелдасаги хӀинкъун рукӀине ккеларин нилъ, гьабулелъулги, бицунелъулги, абулелъулги, хулалги халаллъун, кидалъизегӀан нилъ гьадин хутӀизе ругел, Аллагьас тезе ругел. БоцӀиги, малги нилъего божунгутӀи, нилъер ракӀ чӀегӀунгутӀи буго гъоб, кьезе гъоркье чӀарав Аллагь лъидал вугев. «وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون». Дие лагълъи гьабизе гурого рижун гьечӀо нуж, абулев вуго Аллагьас. ГӀибадатги, цоги-цоги гьабизе, магӀишат гьабизе абулеб гьечӀолъулха. МагӀишат гьабизе ккола дин нукъсанлъулареб хӀалалда, дин нилъерго дин холареб хӀалалда. ХӀалал-хӀарамги батӀа гьабун. Аллагьас нилъее гьаб динул ислам гьуин гьабеги. Аллагьасе гьабулеб гӀибадатги гьуин гьабеги. Гьабизе бокьулелдасан гьареги. Аллагьас нилъер киназулго цере аралги, хадур гьаризе ругел мунагьалги чураги. Аллагьас нилъер гӀумруялдаги наслабаздаги баракат лъеги. Гьанже баракат бугел гурого нилъеда дандги чӀвагеги. Аллагьас нилъее дуниялалъул рокъоб кигӀан дагьаб заман хутӀун батананиги, хутӀун батараб жо баракаталда, рахӀматалда, Аллагьасул рахӀмат босулаго инабизе хъван батаги Аллагьас нилъер гьал.